Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, pasal khat pa hin numei khat hi kidnap ana bol in, ana kichenpi in, gamlah mun thip mun khat ahin ana chenpi in ahile, kum tampi jou ahin cha khat anei lhon in, achanu lhon jong chu ahung len tan ahi. Achanu ahung letna ji ahin nei jou ahin, apa chu ahin that tan ahi. Ajeh chu apa mi phalou ahi chu ahe in ahi. Thusim hi anom lheh jengin, hiche jeh chun pot le la ajon chan gei ina ngai kit ding uvin kahin tem uve. Movie kipat ahin, twi lah a kisukha khat hi akimu in, hichepa chun phat chesa hi ahin geldoh in ahi. Hiche a hin scene hung kikhel in, gamlah sung mun khat ahin, chapang khat le pasal khat hi akimu in, chapangnu min hi Helena ahin, pasalpa min hi Jacob ahin. Helena dinga Jacob hi apa ahin, apa toh anu toh hin, gamlah, gamthip mun khat ahin, in neocha khat in acheng uvin ahi. Nikhat hi Jacob gamleng dingin ache tan ahile, gamlenga ache chu achanu Helena chun apa nung chu anu hetlouvin thipbeh chan ana jui in ahi. Ahi chu Helena hin gamlen dan ho hi ahet nom ahin, hiche jeh a apa nung chu ana jui ahin, apan jong achanu chu gamlen dan hil ding atin, hitichun akipui in ahi. Amani pa cha jong ache che lhon in ahile, Helena chun mun khat a chun sanung thahbeh khat hi ahin mu tan, hitichun apa avetsah in, sachena anung nung chu ajui lhon tan ahi. Amani pa chan jong sanung chu ajui jui lhon in ahile, mun khat hi aga lhung lhon tan. Hiche lai mun alhun lhon a chun, agal lang peh a sa khat hi ahin mu lhon tan ahi. Sa amu lhon phat a chun, apan jong aman kap lou chun, achanu sa kap dan akihil nom jeh chun, achanu chu kapsah ding atin, achanu chu akapsah tan ahile, achanu jong chun akap ding chu athanom in hitichun, akap jeng tan ahile sa chu akap khel tan ahi. Hitia akap khel phat a chun sa jong ajam mang hel jeng tan. Helena jong chu alunggel anom mo lheh jengin, apa in jong nathemmo behseh jenge atin hitichun, in langin ahin pui tan ahi. Gamlenga che tenin sa ahin kap lhon tapon, akeuseh in ahung kile lhon tan. In ahung lhun lhon a chun, anu chun achanu chu aven ahile, apa nungjuia gamlenga che ahi chu ahin hetan, hitichun achanu chu avel a gamlenga che kit lou ding chun aphoh in ahil tan ahi. Aumdan hi Helena le anu amani kikah hi themkhat kiboina khat uma hitia hi kihou nom behseh lou, kitoh behseh lhon lou chu ahin ahi. Chule Jacob in jong ajinu hi ahou behseh pon, amani kikah jong boina aumin, hitichun kihou behseh louvin aum uvin ahi. Jan hi ahung hitan, Jacob in jong achanu Helena chu tattoo tapeh ding atin, akhut chu alahpeh in, akhut chun tattoo hi atapeh tai. Jing nikho hi ahung hitan, Helena nu le pa jong apotdoh lhon in ahile, ahung mong mong lhon tapon. Hitia ahung gei lhon phat a chun, Helena in jong vadung lang chu ajon in agave tan ahile, vadunga konga kona anu kilelhah chu agamu in, hitia anu kilelhah phat chun apa chun twi lah a kon chun aladoh in ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Jan ahin amaho jong akicholdo tauvin ahile, Helena a imut theilou jeh chun mut ging thei ho hi amut ging tan ahile, anu ahung khangin aphoh tan ahi. Hitia aphoh phat chun aman jong amut tapon, hitichun athoudoh in, thingbong ho chu mihem dan in asemin, hitichun akidaipi in, akicheppi in ahi. Ajeh chu aumnau muna hi aloi ding jong umlou, mi khat na khat umlou chu ahin ahi. Jingkho hi ahung vah kit tan, Helena le apa jong gamleng dingin ache kit lhon tan ahile, apa in thang akamna mun lang chu ache lhon in ahile, thang a chun ganhing kengkeu hi ana oh tai. Hiche amu lhon phat a chun, hiche ganhing vang hi kihinso nom behseh a keng dalhah a jam jeng hih o atin, hitichun apa chun ganhing keng chu ahin kichoisah in, in langin ahung kile kit lhon tai. Amani jong in ahung lhun lhon ahin, Jacob in jong ameithal chu in neo khat in agakoi tan ahile, Helena in apa in hitia meithal agakoi chu amu tan. Apa koma chun, ken jong hitichun meithal koina ding kadei e atin ahile, apa chun, tuin chapang cha bou nahi nalai, hitobang chun nadei ahile hung len lolo in, atipeh tan ahi. Phat ache che in ahile, jan a imut nop laitah uva hin, apam langa ganhing hung gin hi Helena chun ahin ja tan. Ajah jah chun ama jong kangcha chan athouvin, kot ahongin agaven ahile, ganhing khat hi ana hitan. Hiche ganhing chun, suna thanga kengkeu o ana kichoi lhon anam gin chu aja a, hung chu ahin, hitichun apa jong chu ahung thouvin, apa chun, Helena koma chun, Hiche ganhing ho meithal chu kilah doh in lang kap lih in atin ahile, Helena in tha ding chu anom pon, angam pon. Hiti chun apa chun meithal chu kilah in ganhing chu akap lih tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Helena apa jong gamleng dingin ache kit tan ahile, Helena chun ajui tapon, in in aum tan ahile, aboring lheh jengin. Hitia in a um pet na chun mi khat hi gari in ahung kitol phei in, hichepa chun, mun khat a che ding katin ahile, alampi kakihai mel in, hiche lai kahung lhung e. Alampi nahet nahile neiseipeh in tin Helena kom chun asei tan ahile, Helena in aneo a pat hitobang gari jong mu khalou, ami jong mu khalou, apam jong pot khalou ahi jeh chun lampi jong ahepon, sei ding jong chu ahetapon ahile, hiche pet don tah chun anu chu ahung lhaidoh in anu chun hichepa koma chun, ahipoi lungset tah in neikithopi in atin, gari chu mana kitoldoh ding atin ahile, gari neipa chu ada tan. Hiche phat chun Helena nu in jong akichupi got tan ahile, hiche pet don tah chun Jacob chu ahung tan, Jacob in gal a kon chun gari neipa chu ahin kap tan ahile, amun a chun athi den tan ahi. Hiti ahi phat chun Helena nu in jong Helena chu atousah in gari chu kiman a jam ding atin ahile, Helena chu ache nom tapon, adah khon teh jengin ahile, anu chu alung ahangin song khat alah in, Helena deh pang tah chu akhen tan ahile, kho helouvin aum tan. Hiche phat chun Helena anu jong chun Helena chu gari chun asemdoh in ahung jam lhon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Helena jong ahung lim tan, ahung khangdoh tan ahile, lou in a chun ana um tan. Lou in a um phat chun alung adong lheh jengin, ahung thoudoh in, anu kom chun achen, anu kom a chun, ahipoi henu, in lang kile ta hite, in in che ta hite atin ahile, anu chun, ahipoi e boi, hiche lai chu i in hon ahipoi e. Jacob napa chun, eina matna, hitia chu kum tampi hiche lai muna chu eina hen ahi. Jacob chu mi phalou ahi bouve tin aseijin ahile, Helena chun atahsan mongmong tapon. Hiti chun anu thusei ngai talou chun apa kom lang gamlah lang mun jot ding bou chu ati tan ahi. Akom hon a chun police khat Clark kitipa hi aumin, hichepa chun Helena chu kot akam khumin hiche lai room chun ahen tan ahile, Helena in jong hiche lai lou in a kona jamdoh a gamlah lang jot ding ti jeh chun kot window khat chu ahin hong tan, hichea kon chun ahung jamdoh tan ahile, apam lang agei chun apen a pat ana mu khah lou light vah ho le gari kitol le lo a chu amu tan. Hiti chun alung adong lheh jengin ache chen ahile, mun khat aphah chun thilgin khat ahin ja tan. Hiche thilgin chu koi dang ahilou, apa a ana hi in, hiti chun thilgin mun lang chu ajon tan ahile, apa chu toh ahung kimuto lhon tan ahi. Apa toh akimuto lhon chu atha anom lheh jengin, ahinlah hiche pet don tah chun police ho hin ahin um tauvin ahile, apa chun Helena kom chun, lungneo hih in boi, phat khat kahung kit thotho ding ahi atin, achanu Helena chu adalhan ajam tan ahi. Hichea hin scene ahung kikhel in kum tampi jou ahin Helena jong alen lheh jeng tan, ji jong nei tan, cha khat jong hi anei tan ahi. Hiche jong chun apa Jacob chu ageldoh jing nalai jin ahinlah, Jacob in anu gamla hitia anop le da amatna, a eng eng a abol a ji a anei ho jong chu ahin hetan. Hiche jeh chun aman jong apa in tattoo ana tapeh ho chu ala lha tan ahi. Helena hi aneo a pat hoilai jong potdoh khalou, mi toh jong kimu khalou ahi jeh chun, ama jong ji anei jou nunga jong hin in in bou aum jin, hiti chun pam langa potdoh a mi toh kimuto lele ti ho hi abol ji pon, abol nai pon ahi. Chule ajipa min hi Stephen ahin, Stephen toh ama hin cha khat anei lhonin, hiti chun kipah tah chun hinkho hi amang uvin ahi. Alangkhat a apa jong chu police ho chun aman tauvin, hiti chun mun chom a transfer dingin apui tauvin ahile, hitia lampia apui pet uva chun Jacob le pasal khat amat pau chun police ho chu attack abol lhonin, hiti chun hiche lai muna kon chun ajamdoh lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Helena jong in lang jon a hin ache tan ahile, in aphah masang chun a in vela police ho ana dim jeng u chu amu tan. Hiti chun insung agalut in ahile, officer khat pa chun Helena koma chun, napa toh nakimuto ham, napa jan nilhah a chun jail na kon in ajam tai, atin asei tan ahile, Helena chun, kapa toh kakimuto khon tapoi, hou jong kakihou khon poi, khatvei kakimuto lhon vang chu kaneo laiya kakimuto lhon bou chu ahin, aban vang kakimuto lhon tapoi, tin asei tan ahile, officer pa chun, ipi hile napa chun houpi ding tia kimutopi ding nati ahile, neihin hetsah un, tin asei tan ahi. Hiche pet don tah chun ajipa Stephen chu ahung phei in, ipi thu nasei ham, tin adong tan ahile, police pa chun, Helena hi Jacob chanu ahi e tin aseijin ahile, Stephen chun Helena koma chun, Jacob chun napa ahi lam ipi dia neiseipeh lou ham, neiseipeh uva chun chen jong nakichenpi ponge tin aseijin, achanu apuiyin adalha tan ahi. Hiche jouva kon chun Helena in a chun achangseh hin aum tan ahi. Hichea kon chun police hon jong Helena te in chu adalha tapouvin, Helena jong akigelin, kapa vang hi nikhat hiche laiya hung kit thotho ding ahi tin, hitichun a in noi lang chun achen, box khat chun ahongin ahile, box sunga aneo laiya apan ana peh ho chemcha henlang, ama kichepna ho chu ana umin hicheho chu agave tan ahi. Jan khang hi ahung hitan, ama jong imut ding atin ahile, gamsat lai ma ahijeh chun sa asa behseh jeng hitichun, in pam lang chun apotdoh in, in maiya vadunga chun aga kisil tan ahi. Alangkhat a jail na kona jamdoh apa le aloipa jong chu thaokhumna mun khat ahin gari hin akinga lhonin, koiham khat hi anga lhonin, hichepa ahung phat na chun ache lhon tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Helena te in a chun officer khat hi ahung kit in, officer pa chun Helena koma chun, napa koma kona nanu toh nahung jamdoh lhon jouva kona, tulanga hin napa chutoh athah in umkhom kit tauve ti thu akijah e tin aseijin ahile, Helena chun ka umkhom pouve, itin jong kakimuto kha tapouve tin aseijin, hitichun police station lang hin apui tan ahi. Amani jong police station mun a galhung lhon tan ahile, sapa chun gari accident khat hi avetsah lhonin, hiche gari hi jan nilhah a accident ahi, hiche gari a hi Jacob le jail na jampa aloipa chu tou lhon ahi e tin asei tan ahi. Hiche jou jou chun Helena jong in lang akile kit tan. In a achanga um pen ahin, ajipa le achanu chu in ahung kile kit lhon tan. Achanu insung ahung lut lut chun Helena chu abo pai jengin, ahinla Stephen chu Helena chungin alung ahang nalaijin, hijongle jan nilhah a gari accident uva chu apa chu athi atai e tia agel jeh a chu in hung kile kit chu ahin. Hitichun Helena in, kaneo laiya apa khandan ho chu aseipeh in, hiche tattoo hi ve in, kanot mang go in ahinla amang thei tapoi e, hiche jong hi. Ahinla kalola pa vang chu kasumang tai e tin aseijin, ngaidam akithum tan ahile, Stephen in jong Helena chu ahin ngaidam tan, ahin lungset tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Helena le achanu le ajipa jong officer pa in chu ajon uvin, ache uvin ahile, officer pan, nangho nahung jeh uvin kakipah e atin, akihoulim lim jeng uvin ahi. Phat ache chen ahile, jan ahung hi kit tan, jan hin amaho jong akicholdo kit tauvin ahile, Helena amang hi ahung um tan ahi. Amang ahin, apa chu ahungin, apa chun achanu chu ahung kipuiyin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho hin ajipa Stephen jong in dalhah hin apotdoh tan. Ajipa potdoh doh chun, aman jong thihkhao hi in mai lah chun ajang lele tan ahi. Ajeh chu jan teng mi ahung kha ahile, hiche thihkhao chu ahin toh kha ahile, ahetna dingin abolin ahi. Phat ache che in ahile jan ahung hi kit tan. Jan khang ahin hiche thihkhao chu ahung kitong kha kit tan. Hitia ahung kitoh kha phat chun ama jong ganna thei bang alhaidoh in agave tan ahile, ganhing khat hi ana thi tan. Ganhing thi jou chun in langa insunga mi lut dan in ahin he tan. Hitichun insung lang adel pai jengin ahile insunga chun mi khatcha jong amu kit pon ahi. Hitia mi amu lou phat na chun ajipa kom chun aseijin ahinla ajipa chun asuhsah ahepon. Ama jong chun officer pa call abol pai in, officer pa koma chun Jacob chu ahing nalai je tin aseijin ahile, officer pa chun namang hi bouvinte tin ahin seijin ahile, Helena in jong seibe ding ahe tapon hitichun lung agel gel in ahile, aneo laiya apan thil ana seipeh ji ho chu ahin geldoh tan. Hitichun Jacob vang hi ahing nalai e tin ahin gel tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan. Helena in jong achanu chu school in in agathah in, nilhah langa hin ajipa agala dingin asol tan ahi. Ajipa potdoh doh chun aman jong gari akiman in, aneo laiya ana chennau mun lang chu ajon tan ahi, ajeh chu apa hin kimupi tei ding ati ahin. Hitia hi aum um ahile boi ding ahi jeh chun aman jong apa hi khatvei beh kimupi ding hi ati tan ahi. Ahi hi Helena hin apa hi athet lha jing tai. Helena jong ache chen ahile, aneo laiya ana umna gam lang chu agalhung tan, hitichun keng lamin achennau in lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, mun khat na twi kikholha chu ahin mu tan. Aneo laiya apa toh avet ji hon, ache ji hon chu ahin geldoh tan ahi. Hitichun ache ben ahile, gal a kona in aga mu chu alung ahel lheh jengin, Asung agalut in ahile asunga chun koimacha ana umpon. Hitichun kot langa konin apa chu ahung lut tan ahile, apa chu ana teh lheh jeng tan. Helena in jong apa koma chun, gari in accident na chun nathi hilou ham atin ahile, apa chun kathi poi atipeh in ahi. Chule apa chun, thinante tia eihetna diuva ka accident ahibouve, kathi naipoi atin. Amani jong apam lang ahung potdoh lhonin, apa chun Helena koma chun, ahipoi, hiche lai in umden kit tan, eini umkhom taite atin ahile, Helena in, kanu jong hitia anop le ada a namatna gammang lah a kum ijat na umpi ham? Kei vang neisuhboi lou ding ahitai, ajeh chu kei jong ji kanei tan, cha jong kanei tan. Phatecha hinkho hi kaman ding ahitai, neisuboi tahih in atin, apa chu akikoltopi in ahin dalha tai. Helena jong ache chen ahile, officer pa toh ahung kitoh lhon tan. Officer pa chun Helena koma chun, Jacob hing nalai chu na atin adongin ahile, Helena in jong henge atin. Hichea chun Jacob toh officer pa ahung kimuto lhonin ahung kikapto lhon tan ahi. Akikapto lhonin ahile, Jacob in officer pa chu ahin kapkha tan. Hitichun officer pa chu athi tai. Helena in jong apa Jacob chu tha ding kap ding atin ahile, apa chun Helena chu asambu chingin amanin akaiphei in, katong mun khat a chun asonlha tan ahi. Hitia Jacob in asotlhah chu Helena in aneo lai ahin geldoh tan. Aneo lai a jong chun hitin ana sonlha jin, ahinla anu in hiche katong a kon chun ana huhdoh jin, ana kaidoh kit jin ahi. Helena jong phat chomkhat jou chun kahoma kon chun ahung kalkal in ahung kaldoh tan ahile, apa Jacob chu ana jam tan. Hiti ahi phat chun aneo lai a apa in meithal asel jina in chun alut in ahile, meithal ahin mu tan. Meithal chu akilah in hitichun apa nungnung chu ahin del tan ahile, apa chu ajam ajam jeng tan ahi. Helena in jong Jacob chu, kachanu koma che got, kachanu katha got hinte tin adelin ahile, mun khat aphah a chun Jacob chu konga akitol hi ahin mu tan, adel pha tapon. Hiche phat chun aman jong meithal chun adoiyin akap tan ahile, akap khelin, akap kit tan ahile, Jacob chu twi lah a hin akichom lut tan ahi. Twi lah a Jacob akilelhah phat chun aman jong adel phei in ahile, amun alhun a chun apa Jacob chu amu tapon. Amu lou phat chun ave lelen ahile, mun khat a chun apa thisan chu ahin mu tan ahi. Thisan amu phat chun thisan nungnung chu ahin juiyin ahile, phai lah mun khat hi ahin pha tan. Hichea chun hoilai kisel ham ahepon, hitichun ache phei phei in kangchachan ahol hol in ahile, mun khat nala khat ahin apa chu ana kisel in, apa chun ahin kap got in ahile, aman jong meithal chun akhet in ahile, apa chun Helena chu ahin man tan. Hitichun akhut chu akhipeh in ahin pui tan ahi. Hitichun ache toutou lhonin ahile, Jacob in Helena koma chun, kahung jina jong chu nachanu kamu nom jeh a kahung ji ahibouve. Naji nacha that got leng ipi a nahuhdoh ding ham atin ahile, Helena in, kahinkho a kahuhdoh ding ahi atin ache che lhonin, kolse khat ana um tan. Hiche lai chun Helena akichomlha thu tan ahile, Jacob apa chun atuh tan ahi. Hitia atuh pet na chun Helena in jong apa chu asongkhol in amanin akailha tan ahile, ani lhon a chun akilelha lhon tan ahi. Amani pacha jong kol a akilih jou lhon a chun anoi langa vadung lah chun agachu lhon tan. Hiche lai vadung hi movie hung kipatna scene chu ahitan. Hitichun Helena in jong alel lheh jengin, apa Jacob in jong alel lheh jeng tan. Helena in jong pistol chu ahin hol tan ahile, akhel lang chun aum tan. Pistol lah ding atin ahile, apa Jacob chun akengin ahin tuh in, Helena jong alung ahangin apa chu alho tan ahile, atuhna chu alha tan ahi. Hiche phat chun pistol chu alah in, apa chu depna um talouvin athat tan ahi. Apa Jacob athat jou a kona ama chunga boina imacha um talou ding chu ahin, aji acha toh lungmong sela chengkhom thei chu ahitan. Hitichun ama jong kipah tah chun kong ahin kiman in, twi chun ahung kitol in, inlam jon in ache tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite. Thusim akichai tai.